Pernah mengalami loto berantakan di area kerja? Setelah pekerjaan selesai, loto dilepas. Namun apa yang terjadi setelah itu? Loto diletakkan sembarangan. Saat dibutuhkan kembali, loto sulit ditemukan. Dengan loto station yang terorganisir, semua alat tersimpan rapi, mudah ditemukan, dan siap digunakan. Dengan sistem yang teratur, kita bukan hanya menjaga keselamatan di tempat kerja, tetapi juga memastikan bisa pulang dengan selamat dan kembali berkumpul bersama keluarga. OneBiz Heavy Duty Loto, lebih kuat dan awet.